Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, khonggin toh kithoa puimang ding ati nou thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi tumasang vela thilsoh ahin. Chule hiche nu hi thilha chom chom in ana bol ahin. Hinlah akhomin le amin vang hin kipansah lou ding ahitan. Khosung khat ahin insung khat lhanmol kom hin ana cheng un. Kum le lha ahung che bangin hiche lhanmol a chun gamla a kipat hin thilhate ahung chenglut un. Hitichun amahon umnan ahung kisem tauvin. Chubang chun hiche thilha ho hi mihem hiding anom lheh un. Hiti ahijeh chun khosung chun avah leuvin miho chondan aveuvin. School kai numei chapang ho jong ana ve lhi jing un. Phat le ni ahung che bang chun hiche lhanmol koma chengte in a innung lam injol khat ahin thilha pasal thum ahung cheng un. Hinlah amaho hi lhanmol a chengte toh akibang pon, achom jep ahiuvin. Chubang chun hiche thilha ho chun lhanmol koma chengte chanu chu kipui ding lung ahin gel un. Hiti ahijeh chun ahin suboi pan un. Hitichun ni ahung che bangin hiche numeinu chu jan a imu thei ji pon. Bu jong ane nom tapon. Hitia imu lou bu ne nom louva ahung um um phat chun atahsa jong ahung lhasam tan. Ni ahung che bang chun hiche abol thilha phalou chun athisan jong ahin chop tan. Abang kom hile numeinu jong chu mingol bangin aum jin. Hinlah a insung miten hitobanga abol aum lam vang ana gingmo pouvin, he jong ana he pouvin. Natna chom nei hidin agel un, louthem ho komin jong ana pui jiuvin. Hinlah anatna ima ana mudoh jou pouvin, ni le lha ahung chen. Hiche numeinu chu ana sugenthei lheh jeng un. Amanu hin abang kom le pasal mi thum gal a kipat hin amu jin. Hiche holoi chu amu tengle kho ahe ji tapon. Aumna munin kho helouvin akijam den jin, vetmel setah in ana um jin. Hinlah hitobanga aum pet teng chule mi hetthei din ima ana sei ji pon. Abuh thi tobangin ana um jin ahi. Kum le lha ahung chen abol ho chun lekha jong phaten ahin simsah thei tapouvin. Chubang chun nikhat a insung mite toh aum lai hin, amanun lhanmol sung lam chun khonggin ajan. Hiche khonggin aja a chun a inkote komin hiti hin asei tan. Khonggin naja um tin adongin, hinlah koiman khonggin aja pon. Hichun a insung miten nalunggel hinte tin ana donbut un. Hitobang thu asei jou chomkhat ahin kho helouvin aumin vetmel setah in ahung kimangcha tan. Hiti ahi phat chun a insung min ana boipiuvin taona amang un. Ajut un, tui adonsah un, chubang chun phat sot thim jou hin ahung limdoh in. Hinlah ahung limdoh phat chun ima ahethei kit tapon. A insung mi koma ana sei ho jong ahaimil gam tan. Phat le ni ahung chen hitobanga aum chu kum khat val set jong ana che tan. Ni le lha ache bangin aboina chu asang cheh cheh jeng tan. Abang kom hile koima hetlouvin lhanmol sung lam chun ana lut jin. Mi toh kihou bangin aum jin, abang le anui jin. Hiche ahusa gin chu ajah tengleu adel phei jiuvin, hinlah akom agalhun tengleu akihoupi jong aum deh ji pon. Koi toh nakihou ham tia adoh jongleu ima ana sei ji tapon. Chubang chun abang kom hile adamseh kit jin. Aumchan chu a insung miten jong abol um hidingin ahin gingmo tauvin. Hiti ahijeh chun hitobang lhagao phalou ho manthei ho koma pui ding ahin ngaito uvin. Hitobang ahin ngaito phat uva chun numeinu jong adamsel tan. Hitia adam chu ama jong akipah lheh in, amanun school phatecha kai kit ding, lekha phatecha sim kit ding jong ahin gel in. Chule akhohetna ho jong ima aboi tapon. Hitia kipah tah a aum lai, jan khat hi a insung mite toh kipah tah hin atou khom un. Hitia atou lai uva chun jun tha din achen. Hitia jun tha dia ache chu abol ho chun ana nga jing u ahin. Tol alhun phat chun ahin suboi kit un, hiche numeinu chun kho ahe tapon. Asunga um chun anop nop aseijin, vetmel sesen aumsah in, abang le apengin, abang le anuijin. Hitichun abol engse khop set un ana dalha kit jiuvin. Hitichun ni ahung chen jan khat hi ina nomtah a aum lai hin, amanun khonggin ajan. Hichun amanun jong khonggin chu phatechan angaijin ahile amaho in lam jona hung hile akilomin. Chule thil nam ajan. Hiche ajah chu anamset dan jong atepi thei ding umlou. Haibutna jat jong hilouva namse ahin. Hiche phat chun amanun anaonu chu hiti hin adong tan. Khonggin naja em tin adongin ahile anaonu chun hitihin adonbut tan. Ken vang kajapoi, hinla numei khat in khonggin ajai tin ahin seitan. Hitia numei dang khat in khonggin ajah thu ahin sei phat chun, akhohetna ahung mangin mingol bangin aum kit tan. Hitia aum phat chun a insah lam uva chun pasal mi thum ahung suh amun. Hiche pasal thum ho lah a dinga alailunga chepa chun khong ahin khenin, a inlhang uva lhanmol lam jona acheu chu amun. Hitiho pet chun a insung min aboipi uvin aumchan chu mihem umchan jong ahitapon. Aumchan avet melset behseh phat chun apa jong alung ahang behseh jengin, hiche jeh chun apa chun abeng jeng tan. Hitichun ana boipi uvin jan imu mo helin ana khovah un. Ajing nikho chun hitobang lhagao phalou manthei, Pathen lhacha ho komin ana puijun. Hinla amanun kho himhim ahepon. Hinla pasal thum hung kijot suh khong khen ho chu phatechan ahe jing jengin. Hitichun agacheuvin taona in mun agalhun uva chun hiche numeinun jong kho ahin hetan. Chule achung jong masanga sangin ajangin, ahung khahdoh a chun a in u hi ding ham ana ti chu mun chom ana hitan. Chubang chun hiche lai mun agalhun uva chun, mihem kichepna mang, thilha phalou, lhagao phalou chu akou tauvin. Hinla hiche hi mutheija hung ahipon, numeinu sunga chu hung lut ahin. Hitobanga anop nop mi lo thei, thilbol theina jat jat nei thilha chu hiche phat hin apang jou tapon. Lhagao meijin ahalun, natthoh gimgen thei athoh-in. Hitichun ka le maonan alonkhum tan. Chule thudoh jong tamtah aneijun. Hiche thilha numeinu suboi ho chu mi thum ahiuvin. Amaho hi gamla a kona hunga, hiche numeinu te kho lhanmol koma hung cheng ahin. Hinla phat ahung sot jep phat chun hiche numei te in pang chun ana chengun. Chubang chun anop nop bol thei thilha ho chu Pathen masangin vang ana ding ngam pon. Amahon ngaidam akithumun iti hijongle avela abol kit talou din kitepna ana neijun. Chule achennau jong adalhah diuvin ana kitep un. Hiche jou chun ana nodoh tauvin ahi. Phat le ni ahung chen hiche numeinu jong adam tan. Chule amanun lekha jong avelin ahin sim kit tan. Hitia lungmong tah le kipah tah a aum lai chun avelin ahung boi kit tan. Hinla hiche a abol ahi thilha dang ahi kit tan. Hiche thilha ho chu hiche kho lhanmol a ana chennau kum gup lam ana che tan. Chubang chun nikhat hiche numeinu school achena ahin hiche mutheilou lhagao engse chun anung ana juijin. Hitichun a school chanin agajui lut tan. Amaho hin tha ding, athisan chop kanga ajona le ama le ama kithasah ding atiu ahin. Phat le ni ache bang chun ahin suboijun athisan ahin chop un. Jan a imutsah pouvin hitia abol jeh uva chun numeinu chu alhasam lheh jeng tan. Hinla hiche avela ahin bol phat uva hin a insung miten jong ana hetapouvin. Amahon a inkom uva chengte, thilhate jong chu jam hidin ana gelun. Hinla pasal thum hon a otdoh vang uva chun adang aum jing nalaijin. Hiche mutheilou lhanmol a cheng ho hin midang dang jong ana that un. Hiche ho chu toset them atosah un lam chom chomin ana that un. Phat le ni ahung chen hiche numeinu chu ima bol theilouvin asugentheijun. Jan khangkim lah hile akimusah ajiuvin akihoupi um bang hin apaojin. A insung miten adama ana gel u chu amasa a sangin akhoh jon, amasa a sanga khoh jon ahung um tan. Hiche nu hi school kai din akigojin adamsel bangin aumjin. Hiti ahijeh chun a insung miten jong adam danin agelun. Chubang chun amanu chu school achejin hinla school alhung jipon. Hiche abol ho hin a inkom uva ama le ama kithasah ding, hiche teng chule alha kilah ding atiu ahin. Phat le ni ahung che bangin athina ding nikho atep u jong anai lheh jeng tan. Chubang chun hitobanga aum chu ajo jonan a insung mite le khosung min ahin hedoh tan. Hiche phat chun avelin lhacha ho komin ana pui kit un. Hiche a chun abol ho chun nasatah in kiphonna ana neijun. Hinla amaho hi amasa a ana bol ho toh vang ana kiheto pouvin. Chubang chun Pathen lhacha teni masang vang chun apang jou himhim pouvin. Nat le sat gim genthei atho un. Ka le maonan adim un akicha lheh jeng un. Hiche a hin mutheilou lhagao phalou chun tha ding ati dan u le athina ding nikho atep un ni thum bou akibat thu jong ana seijin. Hinla hiche ni hin avela bol kit talou dingin ana kitep un. Hichun hiche nu sunga kon chun ana nodoh tauvin ahi. Hiche thusima hi akiseikhel jong hung um maithei ahin. Chule amaho kidonga hin kisei jong ahipon. Seikhel seival aum khah le ina hetthem cheh diuvin kahin temin ahi. Thusim akichai tai.